Kita ini kan banyak nih kisah cerita lokal ya kalo mengenai mistik pang, misalnya lah kayak hantu-hantu tuh. Nah, biasanya yang pian tahu tuh dari Padang Betong tuh apa kisah yang paling menyeramkan, yang bahkan jadi semacam menakutkan bagi kakanakan wahini? Adalah kisahnya tuh. Amun ngaran kisah nih lah dulu pala. Oke. Ngaran kisah nih nang pertama ujar ya lah. Ya, ujar. Nah, karena seorang pribadi belum pernah jua yang dimaksud nang urang, jar urang melihat hantu, melihat hantu tuh. Cuman ulun terakhir tahun-tahun ke belakang tadi itu ada pengunjung wisata ke Loksado singgah di suatu tempat, yaitu Desa Batu Bini. Nah, itu antara Kandangan dengan Loksado lah. Antara Kandangan Loksado. Oh ya. Semalam tuh kalau kada keliru orangnya itu orang Nagara. Orangnya kada kakanakan banar jua. Artinya di kepala tigaan, 30-an lebih jua kaytu nah. Itu pakai motor apa mobil tuh? Pakai motor. Oh, pakai motor. Waktu itu kenapa jadi singgahnya di Batu Bini? Itu inya itu maisi minyak. Maisi minyak bensin, nah, bahan bakar motornya, handak menyampaikan ke Nagara. Oh ya. Ini ada yang di Loksado, ujar saksi mata nang parak situ tuh. Sampai di sana, yang kawan itu tiba-tiba rasa handak bakamih. Rasa handak bakamih ke belakang parak masjid. Oh, parak masjid. Ada ka WC-nya ada lah. Ada, kan sana ada aliran sungai halus, Pak. Oh, aliran sungai, nggih. Jadi ringkas kisah tuh di situ yang kawan ini sudah isi minyak, sudah bayar-bayar minyak, menutup ke jok. Lawas banar kawan nih, ke mana? Yang bakamih tadi itu. Oh, dihadang-hadang 15 menit, 30 menit, sampai sejaman kan kadada. Nah, ternyata sampai sejam kadada, abut ai. Jadi lah. Mencari orang di situ buhan kampung. Oh, lapor ke warga setempat sudah lah, karena ada Pangdam kan di sana. Oh, ada Pangdam. Kayak relawan BPK gitu nah, cuman multiguna aja itu. Ya, ya. Bisa-bisa mencari nang kayak itu juga. Abut, tumbur lah kampung mencari yang bakamih tadi. Jadi kepala desa, habis itu warga, sampai bubuhan anggota Pangdam, BPK itu kan mencari. Turunan berataan lah. Turunan berataan ke mana nih? Ya, jar kita tuh hilang. Hilang, ya. Hilang. Itu waktunya tuh jam berapa kira-kira waktunya tuh? Jam habis asar. Oh, habis asar. Jam 5 kurang lebihnya lah kalau kada keliru. Ini parak maghrib ya artinya kan? Oke, jam 5. Nah, setelah dicari beberapa menit, ada kabar info. Karena kan ini saat ini kan kita grup WhatsApp. Iya, iya, betul. Lakas sampai. Jadi lakas kan media ini kan saat ini. Ada yang menyampaikan bahwa ada seseorang, iyakah, kada kah? Orangnya kebingungan. Tempatnya pun hampir 3 kilo, 3-4 kiloan. Dari tempat semula itu kah? Nah, oh, dari tempat yang mengisi minyak tadi hilang, ya. Habis itu kan tibanya ada di Padang Betong, Padang Betong. Desa Padang Betong, di 3 kilo atau 4 kiloan ke sana. Kalau secara logika, Pak, di belakang tuh ada sungai, Sungai. Ada pegunungan, gunungan, gunungan. Punya kayak masih hutan-hutan tuh lah. Hutan, hutan. Oh. Jadi kalau kita, kalau inya tuh kada pakai mobil atau motor diantar orang, mungkin mun kalau berjalan ya kalapahan. Kalapahan. Jadi orang saat itu tuh kayak menyikapinya kayak disimpani orang halus. Oh, ya betul. Nah, diendak orang ke masjid di parak masjid di Padang Betong situ. Nah, itu kisah yang akhir-akhir tahun tadi tuh. Oh. Artinya yang paling hanyar nih kisahnya di sana tuh, daerah Padang Betong tuh. Sampai itu disampaikan ke kawan yang ngisi minyak, iyalah ini kawan pian yang bakamih tadi. Nah, iya aja, di mana ini endaknya? Dibawalah ke Padang Betong yang tempat ditemukannya kawannya tadi. Di situnya yang bakamih dan hilang tadi tuh nya kayak orang bingung, kayak Oh, orang, keadaannya kayak orang bingung lah. Kayak keadaannya kayak orang bingung. Kada normal lagi lah. Kada normal. Kayak semula lagi ya kalau. Nah, habis itu mungkin ditawari, ditawar-tawar atau kayak apa lah orang situ. Akhirnya sadar ini kawannya, dan saat itu langsung Bulikan buhannya, kada sempat memanggil keluarganya begitu kan. Nah itu, jadi dari kisah ini, Pak, yang ulun tangkap tuh dari tempatnya kada melihat lagi, artinya hilang ke tempat sini dengan waktu yang begitu singkat, rasa kada mungkin. Mungkin ya lah. Nah itu, Pak, itu kisah di Padang Betong. Bisa jadi itu, tapi memang saat ditemukan tuh keadaannya orangnya sudah ada kayak linglung lah. Nah, kayak linglung, kayak bingung tuh nah. Lawan jua mun ulun bejalan, jalan belakang situ, kalau dinyatakan sasat, beberapa gunung, Pak, yang diliwatinya tuh. Oh, kada mungkin. Kada mungkin kan secara logika. Dalam waktu sesingkat itu kada mungkin kada mungkin. Menempuh perjalanan itulah, apalagi dengan rintangan kayak hutanan gitu lah. Nah, itu tadi untuk wilayah di Padang Betong. Bahkan di Padang Betong ini banyak, Pak. Ada mistis-mistisnya yang jar pian tadi kan pertama, terkait itu tadi ya. Habis itu kayak Guha Singa itu, Guha Barangin di Manoto ya lah, Batu Laki. Karena wilayah situ, Pak, wilayah eks pertahanan Kalimantan. Nah, artinya apa, di sana tuh kayak desa perjuangan, tempat perjuangan orang bahari itu. Berarti banyak, Hasan Basri. Banyak kisah itulah. Banyak kisah. Karena kita kisahkan pulang ya bahasa ya lah. Kita kisahkan kena. Kita Ulun ada kisahnya tuh. Nang kada ada di buku, di buku. Iya. Ternyata di sisi lain ada kisah. Nanti, ya. Nah, saksi hidupnya masih ada, Pak. Mantap, kita kisah bahasa pulang. Oke, siap.